Un saludo speshal di Biblioteka Nashonal Kòrsou na tur esnan ku ta sigui nos atraves di nos página di Facebook i kanal di YouTube. Awe nos tin otro entrevista. Entrevista djawe nos ta tene ku señor Gilbert Basilio. Señor Basilio, saludo. Di mi parti tambe un saludo, mi ta bisa patriótiko, komo ku ta un di e asuntonan ku mi gusta promové, un saludo patriótiko pa un i tur. Promé pregunta, ken ta señor Gilbert Basilio? Bon, mi a nase den e bario Groot Kwartier, anto mi ta kontentu Pa un banda pasobra e ta e bario ku tin nòmber ku ta rekordá nos di nos promé abitantenan. Mi mes a biba den Montezumaweg, anto bo tin na Kuartí diferente kaya ku ta dediká na nos promé abitante, e pueblo indígeno, e indio Caiquetio, e indios Curaçaos. Anto djei mi a bai skol si primario di mes i kaba sekundario i esei mas yele na Radulphus College i mi tabata interná tambe den un seminario, Sint Pius Seminary, pasobra mi intenshon tabata pa bira saserdote. Mi kier a bira pader i m'a bai Seminario Menor di Kòrsou, M'a bai Radulphus College, kaba m'a bai Colombia, Seminario Mayor, m'a studia filosofia, teologia, ku bo mester pa bo bira pader. Pero un aña i mei promé ku mi a ordená, m'a haña un lus ku a bisa mi, Te aki, ta basta. Anto ei m'a drenta e mundu ku tambe mi stima mashá, ku ta kultural, artístiko. E ora na Hulanda m'a bai e skol Hogeschool voor de Kunsten, kaminda m'a dediká mi spesialmente na kultura i spesífikamente teatro. I m'a kaba komo tambe dramaturgo, skibi obra di teatro, dirigí obra i aktua. M'a bin Kòrsou mesora, m'a traha na diferente skol sekundario, entre otro Kolegio Alejandro Paula i M'a finalisá, no, despues di skol m'a bai Landhuis Kenepa, m'a traha komo koordinadó di aktividat kultural na Landhuis Kenepa, ku tambe ta masha na mi kurason pasobra ta e landhuis kaminda Tula a kuminsá ku e lucha pa libertat. Despues m'a bai traha pa gobièrnu mas spesífiko komo maneho di kultura. M'a ba ku penshun, despues di un aña nan di ku mi bin bèk, anto m'a traha yorei Nan di un aña, pero a bira sinku aña komo direktor di Kas di Kultura. Pues awor sí mi ta gosando fo'i 2016 di un penshon kompleto, pero mi ta stima kultura, dediká mi na dje, mi ta un aktivista kultural, mi ta skibi poesia, mi ta skibi obra di teatro, mi ta deklamá, mi a representá Kòrsou na diferente pais, entre otro dos pais ku ta masha na mi kurason, ku ta Indonesia i Suráfrika, ku mi a bai representá Kòrsou ku poesia na papiamentu, anto kendenan a keda kologá na mi lepnan pa nan tende mas dje palabranan asina bunita ku nos idioma tin. Pues esei ta Gibi Basilio, mi ta masha interesá tambe den nos historia. M'a bisa hoy, m'a kuminsá kaba splika tokante di e pueblo indígena ku nos no mester lubidá, ku 3000 aña promé ku Kristu ya kaba ta tin un komunidat aki, no di afrikano, no di oropeo, sino di pueblo indígeno ku a bin for di Venezuela. Mi gusta bisa esaki pasobra nos ta gusta lubidá e orígen ei. Anto kaba di mes e parti di sklabitut, m'a pone macha hopi atenshon. Mi ta un di esnan ku a yuda pone na Kòrsou e monumento asina presioso ku nos tin na Rif, ku ta e monumento Desenkadená den Parke Lucha pa Libertat na Rif. I m'a yuda tambe ku 17 di ougùstùs a bira ofisialmente e dia pa konmemorá Lucha pa Libertat 1795. Esei ta, mi ta kere, en breve, mi ta gusta bisa tambe ku mi promé edukadónan, no ta tur e skolnan ku mi a menshoná awor, ta mi tata ku mi mama. Anto, lamentablemente, nui dos no ta ei mas huntu ku nos, pero mi tin ku bisa si ku mi tata a fayesé dos aña pasá ku 103 aña. Ke men te ku 102 ainda e tabata masha bei i duna mi konseho i guia. Mi mama su si a muri mas trempan, 2016, pero ku 91 aña. Mi gusta bisa esei tambe ta e rais fo'i kua bo ta bini, bo tin ku duna merito na esei tambe. Sigur, sigur. Papiando di e diferente tareanan ku señor Basilio a, laga nos bisa, tareanan ku señor a señor Basilio a kumpli kuné, ta tin obranan teatral, poema, poesia, diskursonan, etcetera. Un di nan mi por lubida ta e parti kaminda señor Basilio ta ekspresá i deskribí e identidat. Bon, ki nos ta awor? Nos ta indjan, nos ta afrikano, nos ta hulandes, e kos ta tremendo. Sí, e yama, su título ta E Gran Wega. Anto bèrdat, m'a purba, i no tabata fásil pasobra mi mester a laga sierto parti afó, m'a purba hinka den un núkleo E historia di Kòrsou kuminsando fo'i e pueblo indígeno, indjan, anto bin ariba, yega te na Antia, yega asta na Aruba ku ta sali afó, anto finalmente bèrdat ta ki mi ta. Anto ami ta bisa mi ta tur esei, mi tin tur e raisnan ei den mi. Mi no ke diskutí ku nun di nan, mi ke aseptá tur e raisnan aki pasobra nan tur a forma e hende ku mi ta. Anto den e poema aki mi kier a mustra bèrdat e historia. Mi a laga afó E parti ingles, ke men Inglatera tambe ta tin okupashon aki, ma laga Fransia afó pasobra nan ta ta muchu kòrtiku. Pero si a bin dilanti di mes e pueblo indjan, e pueblo oropeo, e pueblo afrikano, e pueblo karibeño, antiyano i esun kurasoleño, esei na maya tòg ta e esensia. Anto mi ta kòrda ku un dia, dia di bandera, na Plaza Brion m'a deklamá esaki, anto el a kai den masha bon tera mes. Awor, si nos pensa tambe riba e obra Cuero Marcá, den e coleccion di poema ke tin algun cos masha bunita mes, particular. Sí, Cuero Marcá, pasobra mai ke publica den corant, den buki di otro hende, hasta den Calabash, cu ta un revista internacional, Pero un kolekshon di poema di mi so apart, esei bèrdat a bira e kolekshon di poema Kueru Marká, ku si mi no ta kòrda ta 2009, pero mi ta double check esei, ku mi a present'é, anto nèt mas di aña tambe, mas di sinkuenta aña, anto mi a present'é, nos gran Amado Römer tabata e padrino, Anto mi ruman muhé tabata madrina, mi tata ku mi mama tabata presente tambe i nos a trese e poema aki na lus di dia. Mi tin ku bisa ku Art Broek a yuda mi mashá tambe den esaki, pasobra te Carilexis ku ta di Art Broek a publiká e kolekshon i mi ta e kolekshon aki a habri kaminda pa mi por a bai Cuba, Venezuela, Hulanda, Sur Africa, Indonesia. Pues mi ta masha agradecido, entre otro na Art Broek, cu a bisa mi, no, stoy declama, declama, pone riba papel un coleccion di bo mes. Anto, danki na Art Broek, mas hacié tambe. Ke men señor Gilbert Basilio manera den e poema, no tin miedo di nada. Mi ta, mi no ta gusta cu nos ta bisa cu nos tin un cultura di miedo. Mi ta konsiente sí ku nos tin miedu. Anto nos tin miedu di para riba nos mes pia, nos tin miedu di tuma desishon, nos tin miedu di bisa Hulanda danki te aki, nos tin miedu di tin bia vosiferá nos opinion manera e ta. Anto p'esei tambe mi di, sí, laga mi skibi tòg riba esei, aunke mi no ta, ami sigur no tin miedu. Anto mi a skibi un poema bèrdat ku ta bisa mi no tin miedu, Hustamente pa motivá hende pa no, bo tin ku kibra ke kadena di miedu ei. Bon, por resitá esaki pa nos un ratu, no? Aha! Nos ta deklamá awe tambe. Keda ketu. Bon, su título Mi no tin miedu. Okupá mi tera fértil, kibra drenta mangasina, Konfiská hèrmèn di tera, mara mi mana na kandal, Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada, mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Rosa mainshi pampuna bonchi, kima kurá di datu será, venená pos di awa dushi, Hòrta tur bestia fo'i kurá. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Plama puiru di engaño i triki. Intimidá delastre un tradó. Lanta kalumnia, testimonio falsu. Dividí pa por sigui reina. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Bende tereno ku kompinchi djafó. Lanta empresa ku meta dudoso. Stòp produkshon di kuminda propio. Habri merkado pa ken ku bo ke. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Importá na bo antoho, sin lei, sin akuerdo ni kòntròl. Bleki frusá, kuminda venená. Sigui propagá ku nos mes no por. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Manda lobo bisti na karné. Sinta kome sam sam. Hari, gruña, saka djente i oro. Skonde kara tras di man. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Kima mi kara. Sera mi boka. Intimidá mama, tata, ruman. Kibra pia di luchadó balente. Kòrta lenga skèrpi di poeta. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu di nada. Mi tin miedu, mi tin miedu, mi tin miedu niun karaho! Fuerte. Dikon fuerte asina? E tin di mes loke mi a bisa den prinsipio, ku mi ke pa kòrta e kadena di miedu. Mi mi ke mi ke drenta te den porio di hende, mi ke mishi ku wesu, mi ke penetrá den e konsenshi. Anto durante kon e poema ta kana mi ta bisa mi ta yega si òf nò, mi ta mishi si òf nò. Anto na final, anto mi tin ku bisa, pasobra mi ta laga semper hende koregí mi poemanan, Nidia Ecury, mi mester bisa aki su nòmber, Nidia Ecury ora mi a manda e poema pa e revis'é, na final mi a kab'é meskos ku mi a bisa tur e bianan, mi no tin miedu di nada. Nidia di ku mi, Mami shon, ki ora bo ta bin ku un palabra pa kaba ke koi? Mi di, Kon asina? Mi di, No e palabra ya. E di, No, no, e palabra ya no. Pero bo, pero bo tin bin ku un kos fuerte na final. Sí. Anto m'a buska, m'a buska. Anto mi di esaki ta uno pasobra mi no ke bisa palabra tampoko ku ta muchu for isla. Mi di laga mi usa karaho. Sí, Pa esei no ta usa bèrdat indiká e otro ya. skerpi, skerpi. Skerpi, Kiko. anto bo ta bisa ya, te aki ta basta bo. Sí, te mende esei ta Mas kla ku di dia. Bon, señor Basilio a hasi hopi pa konsenshi históriko di nos pais. Dikon? Kiko ta hiba bo na e satisfakshon pa hasi esaki? Manera mi a bisa kaba, mi promé edukadónan tabata mi tata ku mi mama, anto tin algu ku semper nan a suprayá, hustisia. Bo mester ta hustu ku bo mes, hustu ku otro hende. Di dos, no lubidá ku mi a studia pa saserdosio. Anto eiden tambe hustisia ta un palabra ku entre otro Kristu a usa mashá, pero no e so, pasobra ora bo ta studia teologia, bo ta bai tambe den otro denominashonnan, otro religion, anto bo ta mira ku e palabra hustisia ta bin dilanti den masha hopi tipo di religion, den mistisismo, den kerensia. Anto tur ei a duna mi e fundeshi ei, kende mi ta para pa hustisia. Anto ora mi mira nos historia, mi ta mira ku masha hopi kos inhustu a sosodé. Anto mi ta ripará ku nos no ta tur bia konsiente di esaki. Asta tin bia nos ta alabá esun ku hustamente a kometé inhustisia ku nos. I p'esei mi di bo sa no, mi mi tin esaki den mi sanger, den mi bena, den mi wesunan, laga mi trana esaki tambe mas tantu. Anto tur ei a hiba mi pa pone atenshon na historia, pero sigur para ketu na e parti di e inhustisia ku mi a topa den nos historia, ku a kuminsá fecha kuater nobenta i nuebe ora e spañó a bin i oprimí e promé habitante. Ke nos historia fecha kuater nobenta i nuebe a keda asina ei te awe ku inhustisia riba inhustisia, invashon di otro pais, okupashon di otro pais, matamentu di nos hendenan, hasi nos dependiente, hasi nos katibu e tempu ei, anto awendia katibu moderno, ku nos no ta kere den nos mes, ku nos outoestima ta abou, ku nos no ta duna otro un man, ku nos ta pone pia pa otro, ku nos ta mene kangreu hala otro manda abou. Pues tur esaki ta guia mi, motiva mi, inspira mi pa a tra, ta tra i lo sigui tra te dia nan crema mi, pasobra ta esei mi ke, te dia nan crema mi lo mi sigui tra na promove husticia nos mes bou di otro, pa nos tambe ta mas husto ku otro, si tambe ta faya tin bia, pero tambe pa atende ku tur inhusticia ku a komete ku nos te awe, ku nos ta manera nos ta tambe. Anto pa kibra ku e inhusticia ei i kibra ku e miedu ku ta stroba nos tambe den esaki. Señor Basilio hay un encargo monumental, anto di ken? Di Hulanda, pa netamente bin un ku un inventarisashon di e lokualnan, e kousanan, etsetera di sklabitut. Anto mester a entregá un rapòrt. Kon a bai ku e trabounan? Kon a yega na kontenido, enkuesta, etsetera pa a yega finalmente na un rapòrt? Sí. Mi mester bisa ku mi a keda poko sorprendí ora ku e Adviescollege Dialooggroep Slavernijverleden di Hulanda, e tempu ei señora Dagmar Oudshoorn, a aserká mi ku e enkargo aki. Anto ora mi di kuné di komo ta aserká por ehèmpel Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut, e di nò, nos ke aserká abo, abo komo persona, Abo komo Jimmy Basilio, anto nos haña tambe konseho di diferente hende pa hustamente aserká abo. Anto no mesora mará na un organisashon, pero komo e hende ku bo tabata i ta ketu bai. Anto mi mester a bai bèk den mi seno si, m'a papia ku plataforma, papia ku mi hendenan, anto tur a bisa mi dal bai. I ora i m'a aseptá e enkargo i m'a yeta mas komo honor, un honor. Mi tin ku bisa ku e tempu ta ta masha kòrtiku. Den masha poko luna mester a hasi inventarisashon te yega na un rapòrt ku mester a keda entregá promé di yüli binti binti i un na gobièrnu hulandes. Ki mas e ora i m'a tuma den mi brasa e plataforma si, Plataforma Sklabitut, Herensia di Sklabitut. Aki mérito spesial tambe na Harry Vijber ku ta konsehero di e plataforma aki pa duna sosten i tambe un Lionel Yanga, un Frankie Rindongo i tur e a duna mi sosten pa organisa e ora ei tres, pasobra nos nos kier a organisa mas, tres mesa di dialogo, unu ku eksperto riba e materia aki, unu ku loke nos ta yama sosiedat sivil, civil society, ku ta organisashonnan sosial ku ta move riba e terenonan aki tambe, i un kos ku mi a para duru riba dje, anto ku mi no kier a kita fe dje, aunke nan a bisa mi no hasié, mi ke sinta tambe ku habitante di bario, organisashonnan di bario. I mi ta sumamente kontentu ku nos por a sinta e ora ei ku e tres gruponan aki apart, klaro. Anto mi a keda macha macha kontentu ku e aporte di e habitante di bario, hustamente esnan ku nan a bisa mi tene kuidou, ta ke ke nan a isa. Wèl, macha hopi testimonio a bini dilanti for di habitante di bario. Kaba e ora ei mester a kompilá tur esaki i yega na un rapòrt ku mi ta kòrda último dianan ta ta trata e mardugá. Pasobra nan ta blo yama nos shornan, rapòrt mester keda entregá, si no nos no por hink'é den e rapòrt grandi di Hulanda ku yama Ketenen van het Verleden, den kua tin rapòrt di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Statia i di Hulanda, i pa nan por a entreg'é promé di yüli 2021. Pues ta traha te anochi lat, pero nos a keda kla i asina entregá e rapòrt ku Mi por gaña e adviescollege a manda bisa cu nan ta sumamente contento cu e rapport, pasobra den poco tempo nos por a logra tog sinta cu tres diferente grupo di enfoke, anto bin cu algun impacto cu nos ta mira cu sclavitud tin te awe riba nos comunidad, anto tambe kico mester haci, ke nos a bin cu sigur un diesinku recomendacion cu nos ta haya mester haci pa atende cu loke a sosode cu sclavitud, pero tambe e impacto ke ta tin pero cu tin te awe riba e yu Corsou cu nos ta y riba e sociedad Curasoleño cu nos ta. Pues esey ta den rapport y nan a gos'é masha. Awor aki gobierno di mes a lesa e rapportnan y prome di juli di e aña aki nan mester a bin cu loke nos ta yama un kabinetsreactie, un reaccion di gabinete riba e rapport, pero Premier Rutte a bisa cu nan no a keda cla y nan a pidi pa schuife te mas o menos fin di aña aki, ke nos ta kere cu november lo bin e ora un reaccion di gabinete Hulandes riba e rapport grandi, Ketenen van het Verleden, den cua tambe tin nos rapport Nos no ke nada otro sino nos libertat, ku ta palabra ku Tula bisa, ku ta e rapòrt di nos i nos ta spera di mira den e reakshon di gabinete di Hulanda aki, den e reakshon di gabinete, ingrediente importante di nos rekomendashonnan. Kiko ta mas loke ku ta resaltá den e rapòrt? Na promé lugá, nos tur ta haña ku Hulanda awor sí mester rekonosé ku e a kometé un krímen kontra humanidat ku mas di doshen aña di sklabitut, di komersio, kumpramentu i bendementu di hende. Ke men e tin ku rekonosé esei anto ku dato konkreto. Di dos, e tin ki pidi pordon pa e krimen ku el a kometé. Anto e pordon aki nos a enfatisá den nos rapòrt, no djis bo sa sòri sòri, no no no. Bo tin ku analisá bon ki bo ta e bisa tambe i nos a bisa ku nos ke tin un aporte den e teksto Ku lo bisa, pasobra nos a lesa kaba kiko, por ehèmpel, Amsterdam, Utrecht, Rotterdam a trese dilanti, pero nos ta haña ku falta mas kos. Anto p'esei tambe nos a pidi ku ora boso ta bini tambe ku e pordon aki, nos ke tin algu di bisa den esei. Nos ke tin aporte, nos ke revisá e teksto, pero ta fuerte, kontudente, yega mishi ku nos, pasobra ta pordon na nos boso ta pidi. Di tres, nos a bisa tambe ku nos ke pa repará, drecha e impakto ku te awe nos ta sinti riba nos sistema gubernamental, den nos enseñansa, riba nos idioma, e impakto ku tin ke tu bai riba nos outoestima, e impakto ku tin riba pobresa ku nos ta sinti te awe riba diferente tereno, nos komersio, nos ekonomia, pasobra tur ora bo wak bon Ta fe e tempu ei a krea un retraso. Si bo kompará nos ku Hulanda, nos tin un retraso pa ku nan, anto e tin di aber tambe ku e forma kon nan te awe tambe ta diskriminá, ta neglishá, no ta atendé ku nos komo hende igual, tin un desigualdat ke tu bai. Pues esei nos ke, anto tambe mi tin ku bisa ku nos a bisa ku awor si mester rekonosé Tula komo luchadó, anto mester rehabilit'é. Pues, mester bisa ku Tula no tabata un kriminal, e no tabata un bandido, e no tabata un roofzuchtige moordenaar manera te awe tin skibí den diferente di nan dokumentonan. Dus pa nan te ainda e ta un kriminal i nos ke pues pa a bin ku un sorto di rehabilitashon di Tula. Esei nos a pidi i nos a para duro riba esaki, anto e mester a bin i nos ta kere ku el a bin tambe 2023 ora den Reino ta bai rekordá 160 aña abolishon di sklabitut. Señor Basilio, finalmente, kiko ta e mensahe ku señor Basilio tin pa nos pueblo? Mi ta kere leta un resumen di loke nos a papia di dje awe. Laga nos kuminsá komprendé mihó nos historia, anto no lubidá e promé habitante. Laga nos studi'é, anto ami ta bisa tambe, ban pidi gobièrnu hasi e historia, anto hiter e historia di nos, no solamente esun di sklabitut, hasié un materia obligatorio pa tur mucha ku bai skol, fei skol di fundeshi te sigur skol sekundario, haña muchu mas di nos historia, pa nos por komprendé nos historia, pa nos por ta konsiente di historia, anto fo'i ei nos saka lès pa awe, pa nos no permití nunka mas okupashon di otro, invashon di otro, opreshon di otro, i pa nos por kòrta e kadena di miedu i pa nos por awor sí sigur aportá, kada un na su manera, maske ta un granito, na muchu mas konsientisashon ku redunda ku lo redundá den ku nos mes finalmente ta tuma rienda di nos nashon, rienda den nos mes man pa un futuro briante, no dependiente pero independiente, mas soberano, anto ku nos por konta tambe komo un pais soberano den mundu ku asiento den Nashonnan Uní. Masha danki, señor Basilio. Te na otro okashon. Éksito ku e demas trabounan ku señor Basilio ta hasi. Tur kos bon. Danki i masha masha danki pa e oportunidat. Mi ta haña un tremendo trabou ku Biblioteka Nashonal ta hasi, anto mi ta sumamente kontento ku mi por a duna tan un aporte na esaki. Sigui hasié, forsa i salú, ban pa e Kòrsou ku nos tur ta para p'e. Sigur. Danki! Plaser.